Molweni. So I'm here to introduce myself as a personal shopper. So a personal shopper yenza ntoni? Basically I do your shopping. You give me a list yezinto ofuna ukuzithenga and you send me money and then I do your shopping. But at the moment, eyona ndiyenzayo i-shopping eyakwa Takealot. So I'm a Takealot personal shopper. What does it mean? I help people abafuna ukushopisha kwa Takealot. I shop for them. I-advantage yaloo nto ukuba ngaba you get discount, number one, because there are discounts ezinikezwa i-personal shoppers only. And another advantage yaloo nto is this: i-order yakho ingafikela kum ndikuthumelele ngale ndlela ozokwazi uyifumana ngayo. Eyona nto izama ukwenziwa nguTakealot njeba sebenzisa i-personal shoppers kukuba ngaba abantu abangakwazi ukufikelela okanye abahlala kwindawo apho ii-deliveries zingenzekiyo khona bakwazi nabo ushophisha online. So nantsi into ezama ukwenziwa nguTakealot nje besebenzisa i-personal shoppers, uba uyayazi uba mna nawe we will talk njengabantu. Nditsho uba ngaba i-order yakho ndizayi-order, ndikubuze mna uba ngaba ufuna ufikele kum okanye ufuna ufikele kuwe, and then wena utsho uba mayifikele kum and then ndikuthumelele ngopepu or whatever option oyikhethayo. Then senze loo nto sivumelana ngayo. And then iyakwazi nokuza kuwe straight. And another benefit yokusebenzisa i-personal shopper is that you can get a free delivery sometimes depending on i-personal shopper like leyo oyisebenzisayo. So ngoku isizathu soba ndenze le video namhlanje into yoba ndibone ii-discount codes zale weekend and I said let me come here ndisherishe nani umntu onomdla wothenga into, obehlele ezothenga into kwa-Takealot, and then maybe angabhenefitha apha through ukuthenga through mna as a personal shopper. Mna andim owenza ile nto i-transaction, wena uthumelela mna imali and then ke ngoku ndikuthengele. Yeah, so izinto ke ndizondifundela izinto ezikhona apha in case uba ngaba yinto obuhlele uyifuna. Kukhona i-speaker sakwa, in fact yi-subwoofer yakwa Hisense, Bluetooth sound bar with wireless subwoofer. And then ibikade iyi-2,000, so ngoku yi-1.4. And then kube khona ke ngoku i-smart TV sakwa-Toshiba esingu-65 inch. Sona besikade siyi-14,000 ngoku siyi-9,000. Then kube khona i-picnic basket, 4-person wicker picnic basket. Yona ibikade iyi-2.7 ngoku yi-1.725. And then kube sekuba khona u-7 piece wembiza, Legend Master Chef 7 piece stainless steel cookware set. Sona ke siyimalini siyi-2,000. And if usebenzisa i-personal shopper, which is there's a discount for it, isosebenzisa i-coupon unga-end apha ufumana i-discount ye-200 maybe or more depending on i-personal shopper loyisebenzisayo. And then ke ngoku ezinye ilentuza izinto ezine-discount ngoku let me check for you ke ndiyarida because zinintsi i-discount ezikhoyo apha. Let me see. Oh, nantsi ke ele ndiyithandayo enye ikhona bendike ndayiposta apha ii-supplements zakwa-Glute ezi ze-skin eze-weight. So kukhona i-Glute flat tummy toner, ibikade iyi-229 ngoku yi-149. Yabona ke yona ndiyayisebenzisa personally, ziyasebenza, i-Glute range iyasebenza. Ndisebenzise ezinintsi, ndisebenzise i-flat tummy toner,
The one that you mix with water kodwa for ukusuppress appetite. I forgot it. But iyasebenza, and then ke ngoku ndasebenzisa nale flat tummy toner. Then ndithenge yonke la range. Ndithenge yonke la range. Ntoni kanene enye? Ndathenga nale yokwenza amabele abe firm. Ndathenga neyiphi enye? Oh, i-collagen burn. So andithi bendiqala ukuyisebenzisa la range, I think ngiqala about 3 months ago. So ngoku bendimane nditshekisha, but ndidicayidile uba for i-fat burning I'm gonna use i-collagen burn because I like the fact that it has got benefits ze-skin, hair and nails, and also i-weight loss. So I'm just gonna use that one to avoid taking many supplements, and then I'm gonna use the appetite suppressor as well. So i-glute range, uba ungumntu ofuna ukwehlisa isisu or ukwehlisa iweight, it's 149, ibikade iyi-229. And ibekho iYardley Gorgeous perfume i-349, which is, it would be 100 mils lona. Gorgeous yakwaYardley smells very nice. I've used it before. It's a perfume I would consider using again. It's just that the only thing I didn't like about it is the fact that it's only abantu that smell it. Mna, I can't actually smell it. But xa ungenile endlini kuyavakala uba ungenile. It's that kind of perfume. And then ke ngoku kube khona nee-products zokwa-Essence beauty products, nazo zine-promotion. Let's see what else. Let's see what else ekhona. Bekhona i-midweek special se-fragrance. Gloria Vanderbilt, Women's Miss Judy Tillet, 100 mils parallel import. So it was $4.95 and now it's $2.49. Okay, I won't lie, that one andiyazi. Abayaziyo can actually comment binuka kanjani lo perfume. Andiyazi mna, but this is a 50% discount, and into endiyithandayo already, ndithanda la transparency ithe parallel import, so you already know uba ngaba kwenzeka ntoni ba. I like transparency because at least uthenga into oyaziyo. And then bekhona nenye i-fragrance, i-intentional perfume, beauty perfume, 100 mils plus a-refillable decant. Okay, that's nice. Coming from $8.49 now only $2.83. I think it's worth trying xa ngaba ine-discount engako. Then bekhona Kim Kardashian True Reflection female perfume, nayo i-parallel import. Abantu abasebenzisa ezi perfume ke, knowing the original one, xa kusithiwa le yi-parallel import, then bazasincedisa uba zinuka njani. Mna ndiyazi, andizazi ezi, andikaze ndizisebenzise. Then bekhona i-Kitchen Essentials Cook Like a Pro. Bese ndishilo kulaa 7-piece wok pack we-cookware set wembiza uba ngaba yi-$2,075, but if usebenzisa i-personal shopper you might end up usaver i-$400 or $500 more, depending on the person. Yeah, there's about 5 discount codes for that cookware set, so depending on umntu omsebenzisileyo. But xa uzithengela wena ungasebenzisa i-personal shopper uzozithenga nge-$2,000, but if uthengisa i-personal shopper, usebenzisa i-personal shopper, you will get a discount from $200 up to $400, depending kumntu omsebenzisileyo. So naso into endifuna uyicacisa i-personal shopping nee-benefits zayo is that you can buy izinto for less, you can get free delivery, you can be able to negotiate uba ngaba ideliverishwe njani into. So please support me. I'm gonna post i-products ezikhona, and nawe uba unento oyibonileyo kwatake a lot ofuna uyithenga, ungandicontacta, then you will get free delivery. If akho discount, you will get free delivery at least. Yeah, so nantso ke into.